Dr Emrys Evans yn un arall y Gwobr mawr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru. Mae'n cael ei rhoi yn flynyddol i unigolyn o dan 35 mlwydd oed sydd wedi rhagori mewn maes amaethyddol arbenigol. 2 flynedd yn ôl, 1000 feddygaeth oedd y maes hwnnw. Y llynedd arwerthwr atho hi, eleni cneiddiwr sydd i ennill. Ffodus iawn oedd hi wedi ennill yn y diwedd. Roedd lot o bois da iawn lan i'r award ac wedi bod i interview ac wedi clywed wythnosau da ar ôl bod wedi ennill. So besial i ennill. Cneifio yn Cymru yn mawr nawr, ni'n lan mewn y best yn y byd. So i ennill y Dr Emrys Evans Award am topic o cneifio yn extra special. Season Sioe wedi bod yn da iawn, dwi wedi cael tipyn bach o look, ennill 3 counties ac Stafford. So wedi cael haf da iawn mewn cystadlu. Llawer o defaid wedi bod yn cneifio a mae lot i dal i cneifio, so mae'n mynd i bod yn wythnos brysur iawn cyn y sioe. Mae'r Gwobr yma wedi cael ei rhoi ers 20 mlynedd ac eleni yn 2026. Gethin lewis fan hyn, y cneiddiwr sy'n derbyn Gwobr Dr Emrys Evans. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Gethin. Diolch yn fawr iawn. Beth mae derbyn y fedal a'r anrhydedd yma yn ei olygu i ti? Mae'n Gwobr arbennig ac dwi'n mor hapus i wedi ennill ac rhan lot o'r bois cneifio o Cymru yn roedd yn field da iawn dwi'n honour i cael ei Gwobr. Oed, dwi'n siŵr. Achos mae cneifio Cymru mewn lle ardderchog ar hyn o bryd. Mae cneifio Cymru yn top o'r byd, so ni'n wneud yn well dros y byd ac lot o'r gorau cneifio dod o Cymru, so i ennill y Gwobr around top class boys, mae'n bendigedig. A sut wythnos y gen ti o dy flaen di wythnos yma? Wedi wneud y speech ddoe ac coffi di Sadwrn ond y dydd mawr i'r dydd merched lan y shed cneifio Championship Wales ar y agored a gyd o'r testiau i dod, so gobeithio bod yn dydd da iawn. Dwi'n gwybod fod ti'n bencampwr byd, sawl gwaith drosodd, ond sut wyt ti'n paratoi ar gyfer diwrnod fel dydd Mercher? Beth ti'n cael ei frecwast? 4 Weetabix. O, dyna'r gyfrinach. Na, just cael dy gyr yn gywir, paratoi yn well, lot o amser mewn dy gyr a cael practice o lams cyn dod lawr i'r sioe a cael pen clear, dim mas dydd cyn. So a just joio fe, mynd lawr a joio fe, trio wneud well na ti'n gallu wneud. Ac ar wahân i gneifio, pa mor bwysig i ti ydy dy fod ti yn llys genad yn ambassador mewn ffordd dros Gymru fel cneifiwr? Mae'n neis iawn ac dwi'n hoffi roi nôl i'r cneifiwr, helpu bois ifanc mas gyda dysgu nhw, gyda'r gear, combs a cutters, neu dysgu nhw sut i cneifio, little tips bach. Dwi'n hoffi roi yn ôl achos dwi wedi cael llawer allan o cneifio a gobeithio byddi dal yn cael llawer allan o cneifio. Mewn brawddeg ta, be wyt ti wedi gael allan o cneifio? Be sy'n mor arbennig am y grefft? Mae dim i gyd am y wobrau, ond wedi mynd dros y byd ac cwrddo llawer o pobl real da, neis iawn, cael lot o ffrindiau a gweld lot o'r byd a cael hwyl ar y ffordd a just joio beth ni'n neud. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti. Mae heddiw yn ddiwrnod o ddathlu, dim gormod, achos mae dydd Mercher yn dod. Ond mae nifer o bobl wedi troi fyny heddiw, mae dyn nhw'n nabod ti wedi gwisgo fel hyn. Smart iawn. Ond ni'n gorfod smart dros ben, os gael dweud. Tai wool hefyd. Wel, yn addas iawn. Ond dyn nhw'n ddillad cneifio nag dyn? Dim yn gwisgo hwn dydd Mercher. Ond ti'n chwysu peint yn hwn, dwi'n siŵr, fel y byddi di dydd Mercher? Ar ôl byddi iawn. Ardderchog, wel gyd i hon yn ôl. A Gethin, llongyfarchiadau mawr a pob hwyl i ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Well